Ассалому алейкум, дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчико, созен хубе, тинҷен, саломатӣ хубе. Бози мо дар ноҳияи Фархор қарор дорем. Иҷа чораҳа, дӯстони азиз. Ин тараф даромадгоҳи Московский, ин тараф деҳаи Арча мешава. Хоб болотар роҳ ба сӯи райони Фархор, ин тараф бошагар деҳаи Шурқул мешавад, дӯстони азиз. Навора бо диққат тамошо кунед, хонаи мо дар деҳаи Шурқул. Видео баъдина тамошо кунед, аз пеши мактаб шумода нишон метем. Бо лайкора монен, подписаться кунен, подписаться. Ҳамин чӣ навори мекунем, ҳамаш ба хотири шумо баша азиз. Мерем тарафи хона ба ҳаматон. Бародаро Айтраса калон омадем. Айтраса омадем. Иҷа мешава мактаб. Мактаби рақами 34 бачаҳо. Нигоҳ кунед. Иҷа мактаби 34. Где-то ягон 80-100 метр мерем да, баъд тарафи дасти рост мегардем. Хонаи имрӯзаи мо ҳамунҷа қарор дорад, бародар азиз. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои Саудо ТВ созен хубен. Айни ҳол дар ноҳияи Фархор қарор дорем, деҳаи Шурқул. Ҳаминҷа як хонаи срочно ғалтид, навориш мекунам. Хашрӯ тамошо кунед, хонара ма шуморо нишон метам. Чихел ки дар боло қайд кардем. Аз назди масҷид омадем бачаҳо. Ҳамин пеши масҷид омадем. Иса иҷа мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ доранд. Масъалаи свет, об проблема нестай. Мактаб, масҷид 500 метр аз ҳамин хона то мактаб, масҷида роҳ масофа дорад, бародар азиз. Деҳаи обод. Главни овай бачаҳо ки ҳастай, нигоҳ кунед. Ин ҳамин хонаи мо гирдаш маҳкам, забор гирифтагӣ, 50 қисмаш ба сетка, 50 қисм ба семенблок бача азиз. Бисмилло мегем, аз берун ба ҳавлӣ дохил мешавем. Ина санг падарка. Масоҳати ҳавлиш бача азиз 8 сотих замин дора. 8 сотих замин дора бо 3 дар хона дора бо ошхона дора, анҷомхона дора, ҳоҷатхона дора бо баня дора. Иҷа навесча ҳай, ёк кунед. Ин ҳамин ҳолат 8 сотиха. Ову свет камбуд надора. Ай пишти хона нишонтон метам, тамошо кунед. Хушрӯ видеоро нигоҳ кунед, баъд маъқул шава агар занг бизанед, дӯстони азиз. Ман рақамошам мегзорам. Иҷа пушти хона. Ин ҳамин ҳолат. Ин ҳамин ҳолат. Агар иҷара гараж кунед, бо беҳтарин мешава. Ина пушти хона, кондитсионер. Хоб, масъалаи светаш. Мерем тарафи ҳоҷатхона ва ошхона, анҷомхона нишонтон метем. Баъдан дохили хонаҳоро нишон метем, бача азиз. Ин ҳамин ҳолат. Дарахтҳои мевадиҳанда. Инҷа ҳоҷатхона, бача азиз. Инҷа ҳоҷатхона. Нигоҳ кунед. Ов ҳаст. ҳамсояҳо ҳама агародкорӣ кардагиянд. Ҳамин ова нишонтем. Главни да ҳамин ватани мо овай ки ов парчов. Ина бачаҳо. нарха бинен, дам бигирен. Ина дарахтош. У тарафони агарод ҳамин хел дохил ба ҳамин ҳавлӣ мешава. Уҷа чӣ буд? Уҷа ҳоҷатхона. Иҷа чӣ буд? Иҷа баня. Иҷа баня. Иҷа боша ҳоҷатхона, бача азиз. Иҷас чи ака? Аловхонаи мо. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз. Ин аловхона, тандурхона. Иҷа боз дохил ба дохил будааст. Салқинакай. Ин ҳамин ҳолат. Серьёзно харидоро занг занед, бача азиз. Қисмати дохили хонаро нишон метем. На иҷа бародарҷон, барои битон барои чӣ рехтагӣ боша? Расиёти чира гирифтен? Иҷа бо ин баняра иҷа мегзаронед, на бародарҷон? Иҷа барои баня битон рехтагӣ. Хонаҳо гирди хона пони шикатур кардагӣ, ин тараф шпаклёвка кардагӣ. Иҷа хонаҳоро нишон метем. Хона, дӯстон, ҳамин ҳолат. Ина масъалаи светш. Кондитсионер кор мекунад, бародар?
اینا کانسانیر هم داشت برادر جان. این خونه. این خونه چند به چنده؟ 8 یا 7؟ 6 به 3 یا 6 به 3 خونه ما. اونای باشه. اینجا چیه؟ کلیدورچش ها. این دوستان جا خیلی. اینای خونه دیم بچه عزیز. دیم خونه ما نگاه کنین. اینجا 5 به چند باشه؟ اینجا 5 به 3 ها. سوید هست. این همی حالت. شما نرخ اجده کنید باشون نرخه. اینجا خونه سیم. اینجا 6 به 3 ها. بچه ها پترون نداره با هم خطیر. چه چی نگیم میمونین پر میکنم. اینا درش. اینا درو. اینا دیوال. همی حالت. پتالوگ همی حالت. برای پیچکا. تک زرندگی. رازیتکا. اینا تیریزه. همی حالت. سودو کرده میشود سراشنه. برادر همی خونه تون واریانت الیشی داره؟ الیشی واریانت نداره نه؟ ایرا چند سوم میگه نرخ خونه را؟ 140,000 سومانی. ما باور دارم همی نوارا که من در یوتیوب گذاشتم 2-3 روز پس سودا میشود این خونه. 140,000 سوید آب کمبود ندارم. مکتب مسجد همه نزدیکه. دهه آباد دهه شرقی ناحیه فرخار. اینمی حوالی بچه‌ها عزیز نگاه کنید. طرفی دستی راست رقم‌های صاحب ملک اوید همین خونه صاحب خونه می‌نویسم نمرش میمونم زنگ زنین. طرفی دستی چپ باشه رقم‌های برای رکلام و رقم‌های خدمت بچه‌ها مراجعه بکنین. زنده باشین. بعداً در تگ کامنتر یا ویدیو نویسین آیا همین خونه به همین نرخ ارزنده هست یا اینکه نیست. چون که صاحب ملک کامنتری های شما را میخونه. زنده باشین دوستان. رحمت کی سودا تیوی را تماشا میکنین.